listrik. Pamiarsa, penerimaan peserta didik baru, PPDB, warsa 2020-2021 ngawit kamargiang ring rahina mangkin, Soma tanggal 28 Mei, warsa 2020. Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga, Disdikpora Kabupaten Badung, I Ketut Widya Astika maosang, nganutin juknis sane sampun kajantenang, majeng PPDB tingkat SMP negeri kamargiang ngawit tanggal 28 Mei, warsa 2020. Undagan selanturnyane kamargiang pendaftaran jalur zonasi majeng sisia disabilitas ngawit tanggal 28 Juni 2020. Wus punika, kamargiang verifikasi berkas jalur zonasi majeng sisia disabilitas ring tanggal 19 Juni 2020. Kalanturang antuk pengumuman jalur zonasi majeng sisia disabilitas ring tanggal 20 Juli 2020. Pendaftaran jalur afirmasi luire sisia sane ngamolihang program penanganan keluarga kurang mampu saking pemerintah pusat utawi pemerintah daerah pacang kamargiang ring tanggal 22 Juni 2020. Pendaftaran jalur perpindahan tugas rerama wiadin wali sisia kamargiang ring tanggal 25 Juni 2020. Pendaftaran jalur prestasi kamargiang tanggal 29 Juni 2020, miwah pendaftaran jalur zonasi satios sisia disabilitas pacang kamargiang tanggal 2 miwah 3 Juli 2020. Pendaftaran ulang kamargiang tanggal 10 miwah 11 Juli 2020. Wartawan Denpos nguningayang.